din. Ang hilig nila sa ganito, no? Size large to, mga mama. Pero very Zara, ha? Very Zara. Button down. Long sleeves polo. Code large. 50 pesos. Size large to. Sige, sumabit-sabit ka, girl. Ma'am Sharita, yours na po. Next, this one is white, yellow, and green. Ay, cute to. This is cute. Yan siya. Very office. Large size. Medium to large. Code, yellow, green. 50 pesos. Ma'am Eva, nag-checkout ka na? Checkout ka po. Sold na yung suot ko, mga mami. Sold na. Yellow, green. Ma'am Alma, P. Yours na po. Next, mga madam. This one, it's a polo for size large. Size large polo. Code polo. Code polo. 50 pesos. Alma Pierce na po. Next, mga mami, ito social. I like this. Very formal, may tawag si Mayor. Ang ganda nito. Very social ang vibe. Mga mami, mag-inner ka lang. Baka makalimutan mo mag-inner. Small med code, mayaman. 50 pesos. Ganda to. Mayaman lang kayo dito. I'm sure ito, siya next. Yaman. Next, cutie girl ka ulit. Size small, semi-med. Code pink. Smack, mga mami. Code pink, 50 pesos. Sold na, Ma'am Karen! For 50 million. Meron pa ako nito isa, brown. Ma'am Marie Antoinette, yours na, Ma'am Marie. This one I will give for